Vidi je. Ne se potapat. Marija, nemoj topit Zvonka, hoćeš da se uguši. Ajde, izlazi se sad već svi iz vode, svi ste ljubičasti, ajde. Sram vas bilo. Tata? Šta je? Pa tražim te cijelo jutro, di si ti? Nema spasioca ovog za penzionere, pa su meni rekli ako ih mogu pričuvat. Šta si ti sad? Spasilac za penzionere, za umirovljenike. Kad to postoji? Pa postoji, evo sad sam prolazio, ovo čovjek veli ajde molim te da ću ti nešto novaca. Čekaj, Marija, prestani Zvonka potapat. Ali to, brate, luđe nego ovi mladi, ja ne znam. Ček, ti si zadužen sad za ovu grupu ovdje. Tako, evo viš koliko ima, jedno 30. To sve ludo, sine moj. Pa nemoj, a čekaj, i šta ti sad, a čekaj, tako se dogodi nekad nešto ili... Pa normalno da se dogodi. A koliko ginu oni, šta? Pa evo, od jutras onaj pliva tamo, niko ne može do njega. Pa što nije to bova? Nije to bova, to je penzioner, gušili ga i eto, ugušio se, pliva tamo. Pa šta si ti onda radio tu? Pa šta ću? Ja sam im rekao. Pa rekao sam im nemojte ga potapat. Jedno ugušili ga sad, šta ću sad? Ti si zadužen za, ako si spasio, ti si zadužen za spašavanje ekipe. Sine, imam i ja godina, ja mogu samo vikat odavde, ne mogu ja sad silazit dole i plivat. Mogu ih upozorit. Pa ne čuju, pola njih ne čuje. Šta me, vidi ga. Šta ja mogu? Marija! Nema više penzije. Branko! Šta ti, nemoj se ti petljati, oni samo mene slušaju. Ajde sad svi iz vode, ajmo lupaj nogicama. Tata, dobit ćeš otkaz, prije nego što... Pa dobit ću i 200 kuna i sad ako bude manje od 5 poginulih, dobro je. Marija! Evo opet on.